Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. Oyente bon tardi, bon bini den otro edicion di Tras di Noticia pa awe djaluna dies binti di januari. Nos ta cuminsa un siman nobo, feliz siman pa uni tur. Nos ta spera cu e siman aki lo trece alegria, felicidad y naturalmente tur cos bon pa tur cas di famia aki riba nos isla y tambe esunnan cu ta scucha nos pafo di e isla aki. Nos invitado awe ta diputado Elvis Sinanshu, cu nos ta bay revisa un tiki 2019, pero hopi mas importante tambe ta natural Kiko tin planeá pa 2020 pa loke ta trata desaroyo, den e kaso aki ekonómiko, di Boneiru ku ta un di su tareanan ke tin ku e ta responsabel p'e? Señor Elvis, bon tardi, felis aña ainda. Danki Nochi, bon tardi na bo i tur radio escuchas tambe. Mart, diesinku di mart elekshon, segun mi aprel rápido un akuerdo di koalishon nobo, UPB-MPB, sinta. Ocho di aprel. Ocho di aprel, traha un programa di gobernashon Algo mas keda kla, dia. si, a keda a keda ratifiká mi ke den sèptèmber nai, pero basá lòs van esei tabata tin un bestuursakkoord riba kua ta tin kosnan konkreto den dje, pro òf kontra ku nos ta di dje, nan ta tei. Na mart tabata e prome evaluashon ke bosan a drenta haña e prome evaluashon. Kiko e prome evaluashon a indiká na bosan? El a indiká e bestuursakkoord e ori ku tin un par di deadlines ku nos a pone ku nos no bai kumpli ku nan. Despues nos a tin un evaluashon mas na sèptèmber. Korekto. I nos a palabrá e ori pasobra kada kuater luna tin. I nos a palabrá e ori ku nos lo ahustá e deadlinesnan den momento ku no tabata realístiko mas. E manera ku e bestuursakkoord ta traha kuater bes pa aña. Nos tin voortgangsrapportage, kaminda e programa manager ta sinta huntu ku nos, pero tambe bo tin e diputadonan, gezaghebber, asistí pa e direktornan, pero di Hulanda tambe bo tin hendenan di ministerio di BZK ku ta sinta seka. Anto nos ta papia riba e kon e ta kana i Mi tin ku bisa nochi ku fe ora ku nos a reahustá na sèptèmber deadlinesnan ku no tabata realístiko, tin kos a kuminsá mas tra mas mas lat, tin kos ku no a kana manera nos a premirá. Awor pa bai dilanti e kosnan ta kana hopi hopi bon. Oke. Kiko tabata e opstákulo? Aparato? Claro y tambe Pa no alcansa e pa deadline. cuminsa uno e programa manager mes ta tin skibi cu ta cuminsa di november segun mi la cuminsa een een maart y diferente project leidersnan cu mester la wordo adkeri pa cuminsa cana cierto proyectonan por ehemplo esun di LVV mester la bin ter un plan esun di slachthuis mester bin ter un plan pero pero tambe un project leider tur eseinan a cuminsa mas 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 laat. Si. Finanzas no ta ta obstaculo? No, pasobra ya caba nos tabata tin un verbeter of un maneho di finanzas version un punto un cu tabata core den e gobernacion anterior y a palabra cu nos lo traha version dos punto sero. Manera nos a drenta, mi tin cu bisa bo nochi cu un di e prome cartanan cu mi a haya como diputado di finanzas di CFT ta con bay. I nos ta pidi bo pa sinta. I by the way esaki ta e kartanan ku nos a manda pa e kolegio ehekutivo anterior. I tambe e ultimo karta ta bisa ku si bo maneho finansiero bo no por prueba nos ke lo bini na orde por medio di e plan twee punt nul aki, nos lo konsehá minister di Binnenlandse Zaken, den kaso aki Ollongren, pero Knops ta abo asistí p'e. Nos lo konsehá pa duna bosnan un financiële aanwijzing. Nos a traha hopi duro riba e plan ei, nos a present'é na nos promé bishita ku CFT a bini serka nos na yüni. I e momento ei nos no a haña un, laat mi yam'é un batí, pero nos a haña hasta un aplauso di CFT, pasobra nan ta tin konfiansa ku e manera ku nos a hinka plan den otro, ku nos lo kana trayekto pa mehorá e aparato públiko su finansas. Pero un doló tabata tin ku den bestuursakkoord tin skibí pa nos haña kuenta anual aprobá na binti bintiun. Den e plan ei nos a bisa ku nos no ta bai hale. Einan CFT ku nos a Kuenta anual di aña di kua aña? Di binti bintiun. Ah, di binti bintiun. Ke men di henter bo aparato públiko i tur su prosesonan nochi, nochi mes mester sa esei mes ta na òrdu. Ke men ta simplemente bo atministratie so ta bon, pero bo proseso tambe pa yega na un atministrashon na òrdu mester ta bon. I einan nos tin un disputa ainda ku ku CFT, pero tambe ku minister di Binnenlandse Zaken Knops pa nos yega na binti bintiun. Dus nos ta den diskushon ainda pa wak si nos sea ta yega na Partia na dos pida, nos ta haña promé no tene getrouwheid i despues rechtmatigheid, wak ku nos por partia por ta binti 21 e pida promé i binti 22 e pida despues. Nos ta den kombersashon. Mi ta bin bèk tòg rato riba e aparato. E bestuursakkoord natural tin ku wòrdu ehekutá dor di e aparato. A bini sierto asistensia den e aparato, lo bo yama nan projectleiders, etcetera. Pero e aparato mes. Kon el a koop ku e bestuursakkoord, ku ehekushon di e. E ta bayendo bon, pero nochi e aparato públiko mester di hopi yudansa di pafó. Nos a bini ku diferente, nos ta yama nan antes technische bijstanders, pero nos ta yama nan FTE awo, hende di Kòrsou, Aruba, Hulanda pa asistí temporalmente, pero diferente kaminda nos a yena vakaturanan tambe. Manera nochi por sa kada bes di nobo gobierno di Bonaire ta sobra sèn. Un di motibunan ta pasobra vakaturanan ta tarda pa yena nan. Aña pasá nos a yena hopi vakatura, pero tambe nos a hasi un análisis di aparato públiko, a sali 26 punto di rekomendashon. E análisis a keda kla den sèptèmber aña pasá i un di e Nan a bisa e bistanan ku nos a haña ku 40% di nos aparato públiko ta 55 aña bai ariba. Ke men nos tin un, nan bisa un problema di luho di train i atkirí hendenan nobo pa nos por, nan a bisa krea e aparato públiko nobo. Nos tin hopi doló di ehekushon. Den sentido ku nos tin hendenan den aparato públiko ku tin ku kaba forma òf kisas un hende riba un stul sintá, sea nan ta gusta e stul òf e stul no ta gust'é, nos mester wak unda ta train hende i dun'é un otro espasio den e aparato públiko pa e por hasi, laat mi bisa, su trabou ku smak. Nos a menshoná na Knops ora ku nos a bai Hulanda na òktober ku nos tin un análisis di 26 punto di rekomendashon, nos ta bai hasi nan. Nos ta bai bini awor ku dentro di poko un hende pa diseñá e aparato públiko di mañan, ku ora bo tin ku bai digitalisá, bo tin ku bai traha mas efisiente, pero nos a bis'é pa nos por hasi e parti di bestuursversterking, bestuurskracht, nos mester sèn. Nos a bisa na novèm, na òktober ku nos mester sèn, novèmber nos a bolbe bai, Desèmber esei tabata riba nos kuenta 3.2 mion. Ku foi kabes, entre otro, pa nos drecha nos afdeling komunikatie, tin kasi mei mion reservá pa lanta e afdeling di nobo, hasi henter un branding, buska hende nobo pa komuniká efisiente. Bo tin tambe kasi mei mion poné pa e aparato públiko su departamento ekonómiko pa ehekushon den plan stratégiko di turismo. Asina mi por menshoná diferente área ka haña medionan pa fortifiká e aparato públiko pa nos hasi kosnan bon pa pueblo. Un un di e hopi bia den tur nos gobiernonan di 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 laga yama nan den Caribe no mesora pero kisas despues di tempo un di e dolornan ku mundu ta kritika ta ku semper e aparato e ta bira asina pisa uno dus ke ta kosta sèn i di dos natural esun mas importante ku aunke ta kosta sèn e ta duna e servisio. Òf e duna e servisio optimal ku tur hende ta deseá. Òf bo por bisa tambe ku e siudadano tin derecho riba dje. Esei ta e punto prinsipal, laga nos bisa e punto di enfoke pa loke ta trata no solamente kambio di kultura di aparato, yena hende, pero esei tambe ta bai ta e punto di enfoke kon ta tene den balansa finansiero. Sí, mi ta purba siña tur hende esaki nochi. Boneiru ta parti di Hulanda. Nos a bira parti di Hulanda, nos tin e bentaha ku sierto tarea Hulanda ta hasi pa nos, nos tin sierto tareanan ku nos ta hasi. Mi ke pa nos pensa grandi. Na momento ku nos ta bisa ku Boneiru meresé di haña tal servisio, no laga sèn ta limitashon, no laga aparato públiko ta e limitashon. Ban pensa kon i kiko nos mester hasi pa e servisio wòrdu hasi na tempu i di kalidat. Laga problema di sèn ta na nos komo diputado i Kolegio Ehekutivo i nos lo papia ku Hulanda kaminda ku falta sèn di un manera la mia medi doeluitkering mi nos ta haña bo sèn di un bia pa un proyekto spesífiko nos a kaba haña 3.2 miyon pero ainda ta keda e diskushon ku aweró si nos por prueba ke aparato públiko ta esun ku tin ku duna e nivel na gobièrnu na pueblo di Boneiru i e ta kosta nos na modo di papia 5 miyon èkstra pa aña nochi so be it. Anto nos tin ku papia ku Hulanda pa nos drecha nos vrije uitkering banda de echo ku den inter bestuursakkoord tambe nochi nos ta trahando riba nos modelo di entrada. Manera nochi mes sa nos a kaba hisa nos belasting ku ta mishi ku vastgoed, opcenten, ka produsi mas o menos tres kuart miyon pa atende ku kunukero. piskadó, e parti di deporte, e parti di kultura. Asina e tin un par di área mas, por ehemplo, nos toeristenbelasting, hendenan ku ta drumi kinan tur anochi, nos ta bay ahustá e belasting ei pa nan paga mas, mas efisiente, pa nos handhaaf i kobra mihó tambe. Tin bisa den nos aparato ku si nos ta hañando mas o menos tres miyon, kuater miyon pa e parti di turismo, tin un buraco di dos, tres miyon ku nos no ta kobrando. Pues nos ta bai traha duro pa nos kobra esei. Pero fuera esei tambe tin análisis ku a wòrdu hasi pa un eksterno ku a bin djafó, un fiskalista, Ka traha henter un lista pa nos di diferente belastingnan ku nos tin, sin mishi fuerte den e belastingnan lokal pa enkama atrobe den pòtmòni di pueblo. I einan bo ta mira ku tin un potenshal si nos tin nos belastingnan lokal, pasobra bo tin belasting, bo tin leges, retributie ku tur e kosnan ei, nos belasting lokal riba turismo ku barku ku tur eseinan, nos por produsí minimalmente un sinku pa seis miyon èkstra. Dus dikon mi ta bisa esei? Pasobra na momento nos produsí anochi, Na momento nos usa esei den nos aparato públiko pa duna pueblo mihó servisio, mi ta kere nos di nos banda a kumpli komo Boneiru, anto segun ami e diskushon di vrije uitkering ku pa kasi dies aña nos tur a purba nochi nos no a logra, segun mi ta bira mas balansá pa hiba e ora ei. Ok. Bo a usa awor e kos di belasting, na mi kue mesora so bo us'é. Hopi critica riba e vastgoedbelasting ta para basa riba esaki. Tur hende ta eens cu bo mes mester cuminsa haci esfuerso cu dicon no us'e como ultimo remedio. Dus usa e belasting di e turista prome, Boneiru como producto ta bal mas cu loke nan ta paga p'e awoki. Anto despues, despues cu esey no ta yega ainda bisa pueblo bo tambe tin cu duna algo. Si. Dicon a scoge e strategia? Ta un escoge tambe ta Si. Pasobra pa cuminsa anochi. Nos ya caba na 2019, si bo mira aprel nos a sinta, na fin di aña nos a tin ocho luna ta bay. Anto nos no ke ta un colegio ejecutivo cu ta papia, skibi raport, analisa y cosnan no ta pasa. Prome cu nos ke ahusta e belasting di turismo, nos a cuminsa cobra mas fuerte, pero prome cu nos ke ahusta ta y pasa mas o menos seis luna mas pa nos papia cu stakeholders, pa crea belasting, pa informa e tournan pafó, hendenan ku ta boek hotelnan. Dus nos lo dura mas o ménos un aña nei minimalmente mas te ora ku e belasting yega na vigor. Anto hende senti ku mediante bo ka. Anto esun ku por a draai na dje mas lihé tabata e kònòpi di opcenten riba vastgoedbelasting i un di e motivashonnan tambe pa a draai na dje na dje lihé tabata ta ku nos mester a informá e minister di finansas promé ku 30 di novèmber. Dus e manera ku a bin yuda nos Den kuadro di bestuurstekort e yega seis sèptèmber kinan, el a hasi un quick scan i ora ku el a duna nos un prestashon nos a mira ku ta esei ta esun ku nos por produsí tres kuart mion rápido. Ablief? Pakiko e obligashon di promé ku novèmber? Ke tin di haber ku e minister? Den lei ta skibí ku nos mester informá e minister promé ku 30 novèmber pa e por konta tri ein januari e aña aki. Pasobra e belasting tin su, laat mi bisa su, e ta konta pa binti binti, nos ta kobra tres kuart miyon ariba opcenten di vastgoedbelasting, anto nos ta bay hink'é den nos presupuesto di binti binti un pa usa pa e kuater areanan ku mi a bisa awor ku ta peskeria, kunukero, deporte i kultura. Riba e laatste tres pidanan ei. I mi tin, mi mag bisa un pida, mi mag bisa un pida mas tambe nochi. Mi ta kana kasi tur mainta, anto mi ta mira kuantu kas ta wòrdu traha, edifisio, hotel, apartamento, anto nos tur sa e diskushon ku un gran parti di vastgoed ta Hulanda ta bai. Un gran kasi tur. Bon, vastgoed ta bai pero nos nos ta draai via e opcenten, eksakto. Anto Bo por bay bolbe hiba e diskushon ku bo ke vastgoedbelasting. Anto mi ta bisa, ban draai na loke ku nos tin, esei mi a wòrdu konsehá tambe dor di ekspertonan, ban draai na loke ku nos tin, esei ta e opcenten riba vastgoedbelasting. Ora bo kaba draai na dje, bo parti di turismo etcetera tambe, bo ta hiba e diskushon ei di vrije uitkering muchu mas fásil. Pa kita e diskushon di òf pa hiba e diskushon tambe di vastgoedbelasting, Un di mi promé metanan tabata ta nos a skibié tambe asta den nos programa di gobernashon bai hiba e diskushon di vastgoedbelasting. Mi a wòrdu konsehá mesora munisipionan a purba di hiba diskushon ku Hulanda riba tiponan di belasting ku tabata di Rijk pa e bira di munisipio i bo no ta gan'é. I den e kaso spesífiko aki mi a wòrdu spliká tambe ku e vastgoedbelasting a bin na lugá di winstbelasting. Anto bo mester tin un bo sa ora bo kambia belasting Mester bin un kos na lugá di otro. Pues ta nul. Nos no tin algu pa duna bèk den e kaso aki. P'esei e diskushon pa esunnan ku ke puntra no a wòrdu hiba ainda. Oke. Den mesun rosé bo bisa peskeria, agrikultura. Peskeria, agrikultura, kunuku. Kunuku, si. Deporte i kultura, si. Bo a bis'é? Pero hopi hende ta bisa dikon. Piskadó, Sí, no, kunuku. no. Sí. Hopi hende ta bisa bo a bis'é dikon bo no a tuma over pa hink'é den un besluit. Ku otro palabra, despues un aña. Den lei. Sí, den lei. Dikon despues un aña no modo di papia ku bo a drecha piska e ta bai pa otro ora òf e ta. No, no. Na momento ku nos a ahustá e lei, e verordening ku nos pasa den Eilandsraad, mi promé reakshon tabata esei. Ban hinka den e verordening ku e ta bai pa e kuater kosnan ei. Ekspertonan a konsehá mi. E no ta bon pa hasi asina dikon hasiele ku bo ta yam'é maatschappelijke infrastruktura, infrastruktura soshal, dus amplio, e ta kubri samenlevingszorg, e ta kubri tambe e partinan di LVV. Bo ta kuminsá ku e kuater área den den bo maneho, pero dia ku e vastgoedbelasting opcenten di tres tres kuart miyon ku bo a hala in extra ei bira wòrdu portá dos tres kuater miyon. Bo tin posibilidat eur di den bo maneho di no laga te kuater área di so ta hañando tur esei ei. Bo por bisa tende mi ke pa kanto i papiamentu tambe haña sèn for di e maatschappelijke infrastruktuur. Dus ta un manera sabí hasié, mas sabí ku simplemente bisa te kuater áreanan ei direktamente den belasting bo ta eike. Eur mi pregunta polítiko ta dikon den Eilandstraat Sea ta bo coalicion of bo sa mes ta bini iniciativa pa laga gobierno aproba e maneho, of gobierno, Conseho Insular aproba e maneho ei. Ora bo ta cla. Pasobra e maneho, su cuadro ta Eilandsraad ta pone toch. Dicon e pregunta ta, politicamente mi ta haci e pregunta, dicon sea bo coalicion of bo mes of oposicion por a trece Den un raadsbesluit komo maneho aprobá. Ya bo antisipá bo programa na un tiki. Bon, no tin maneho, mi ke mende ta oposishon i koalishon tambe ta por ta puntra na unda e maneho di deporte ta. Sí. Mester bo maneho nobo e no ta ei, ta bo nos ta tree. Oké. Maneho pe parti di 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 Peskeria tambe. kultura tambe. A yega di wòrdu traha ántes, eksakto. Sí. Peskeria tambe, pero a yega di wòrdu traha algu ántes segun mi pa Noli Oliana. Sí. Tur e plannan ei mester wòrdu ahustá i e idea ta pa hasi nan. As we speak, y nos lo bay cu ne Eilandsraad pa pone cuadro di esaki t'e maneho haciendo uso d'e tres cuart miyon cu nos a saca. Aki nochi contestando preguntanan di presupuesto binti binti a habri mi wowo cu ta cero dollar casi ta tin pa ehecucion di maneho di deporte. Claro nos ta haña algun cen for di Fundacion Wega di Number y pa pescaria tambe LVV nos tin un plan. Pa ehekushon awoki, pa reorganisá henter asuntu di LVV, pero tin un miyon m'a komprendé na presupuesto ta wòrdu pone kasi un miyon, pero pa hasi e kos mes, pa e piskadó dun'é fasilidat, por ehemplo, di e tin un waf, pero mester tin awa, mester tin koriente, e mester por laba su piská, laba su boto, un freezer, òf boto kibra, dun'é un supsidio pa su, por ehemplo, su motor. E tipo di fasilidatnan ei no tabata tin. Medionan concreto. Bon, ami a yega di mira hende aña, por ejemplo, yudansa pa un motor di boto, e t'ei. Pero e mester ta mas structura. Mi ta duna nochi un ehempel clave di con m'a draai of laga draai riba e opcent rapido asina. Nos a haña e pregunta na presupuesto binti binti. Bista habri casi cero dollar pa maneho di deporte. Mi ta corda durante debatenan den Conseho Insular, m'a cana bay seca un miembro, mi di cu e miembro tende e cos aki ta keda asina, nos ta bay cambia. Su mañan mainta nochi, mi ta den Colegio Ejecutivo reunion. Mi ta sali pafó un rato pa bai baño, mi ta topa un meneer para ayfó, mi ta bisa nomber ora aki, su tata, su yu ta hasi deporte. E ta bisa mi, nos ta para kla pa biaha, nos a keda kla ku dos zeker ku mi yu ta afó kaba, pero ami ta coach di yu. Ami sin ta kla ainda ni un otro persona tambe. A wòrdu primintí ku ta wòrdu yudá, pero nos no wòrdu yudá ainda, anto e yu ta tur di strès, e no sa mes ku mi ta bai yega. Pues, mi para mi a para wak e meneer, mi di ku e meneer, pero un ta asina ki ta mende di traha si? E kos ta manera bruá. Mi di kuné, nos ta bai kambi'é. Entonces, basá riba preguntanan, basá riba bista di presupuesto, basá riba, i e manera, e manera ku e ta pará mi dilanti, e tabata basta rabiá, ostiná, defroudá. M'a bis'é, nos ta bai krea un fondo kaminda den un maneho struktural nos por bisa bo tende pa e tipo di deporte aki pa aña na modo di papia bo tin shen mil dòler pa bo bula rènt mundu. Bo sa kuantu bia bo por bai i sobrá sènnan bo tin ku busk'é via di sponsoring òf via di aktividatnan ku bo mes ta krea pero a lo ménos bo sa Kiko gobièrnu ta komprometé n'un manera la mia mes serio i responsabel ku bo di esei tambe ta un di e motibunan m'a mira kon hende ta ta bira hopi emoshonal, un hende ku tin ku bai kompetí afó nochi, un hóben kabes na modo di papia no trankil pasobra e sa ku su coach ta yega anto no ta manera pa trata nos hóbennan. Ok. Si mi mi acorda riba bestuursakkoord mi ku e la bisa ocho lunanan ku bo sa goberná di kual mei mei shen dia. Resultadonan konkreto te na e momentonan ku ami ta mira, si no abo tin ku bisa mi kontrari, ta resultado di ehekushon di bestuursakkoord. Ainda mi no a sinti, a menos ku bo por duna mi otro informashon, resultado di bosan propio pensamentunan. Ki bo tin pa reakshoná? Pasobra kas ta ta algu ta den bestuursakkoord. Kaminda ku tin kuminsá ta den bestuursakkoord. Mi ta kere ta bon pa splikié asina aki nochi. Bestuursakkoord ta djes un punto di prioridat. Mas ki bira un blachi bien ku nekinan lo ta bon pa mi ripitié ya tur hende sa. E promé punto ta fortalesé e forsa di ehekushon di aparato públiko, maneho finansiero, turismo, bon funshonamentu di entidat públiko-privá, dus overheids-NV's, establesé sentro i plenchi di trabou i empleo, Kuido pa mucha, desaroyo sosioekonómiko general ai bou ta kai. Aparte di turismo, bibienda soshal, enfoke riba mantenimiento di nos kareteranan, agrikultura, maneho di tereno. Maneho di tereno, laat mi pone otro. Tur e puntonan aki ta punto ku e gobièrnu promé, pero nos tambe den oposishon i tur otro partido polítikonan ku a bai elekshon a bisa e kosnan aki ta importante pa nos tambe. Numa kada bes di nobo ku traha rapòrt, nan ta bai den lachi. Sea gobièrnu kai òf un diputado ke duna un otro aksento riba dje. Dus e kosnan pa nan motibunan kualke ta keda bira, bira, bira. Anto Bestuursakkoord a krea un kuadro kaminda Hulanda a bisa huntu ku Boneiru tende, mi no ke palabrá ku boso den kuater aña ban hasi e kosnan aki konkreto. Ku boso tur en prinsipio ta di akuerdo kuné, pero mi ta pone hende pa yuda bo i mi ta pone sèn disponibel tambe pa pa yuda. Anto, dikon ta e kosnan aki a mobilisá te awoki mas tantu? Pasobra nan a kuminsá promé i e ta hopi konkreto den kuater bes pa aña nos ta reuní ku otro, tin medionan pone. Awor, Si bo kue un punto hopi klave, maneho di tereno. Ta masha tempu nos ta bezig ku un grondbeleid. Awor nos a finalis'é ke la bai Eilandsraad, pero Bestuursakkoord, komo laga bisa e mekanismo di kòntròl i pusha pa kosnan kana, a yuda pusha ke la keda kla, laga mi bisa awor. Agrikultura, masha dia tin diferente rapòrt pa reorganisá LVV, rapòrt unu, rapòrt dos, rapòrt tres. Bestuursakkoord ta pone ku tur hende ta riba un liña van oke, ta esaki nos ta hasi bo, el a keda kla, awor ki nos ta buskando un projectleider, ta kedando kla, mi ta kere pa februari, e projectleider ta ehekutá e plan hopi konkreto pa e parti di agrikultura. Vanuit bestuursakkoord ta sali drechamentu di nos maneho finansiero, pero tambe drecha nos entrada, nos modelo di entrada. E parti opcenten e no ta pone den bestuursakkoord. Ta nos a pens'é den ora ku nos tabata analisá nos modelo. E parti di. Manteneshon di nos kareteranan. Ta ken ke drecha nos kareteranan pa masha tempu nochi? Pues no ta bestuursakkoord ta drechando nos kayanan rondó e skol. Esei No, no, mi ke bisa ku ta tabata. nan drechando, pero ta nan bo ta sinti ku ehekushon tuma lugá esei. Dikon? Pasobra awor mi ke bai na kiko nos ta bai hasi ku nos propio programa di gobernashon. No wak esei, pasobra esei mi ta ke pa e Sí, futuro mi, pa mi awor. ta bai yega nan. Sí. Nos a bisa semper fe den kampaña nochi, Mara nos por firma un bestuursakkoord mas. Pasobra aki tin djesun punto di prioridat. Nos programa di gobernashon tambe tin seis tema. Bou di seis tema nan e tin mene un shen shen sikuenta punto di akshon. Anto awe, prome ku mi a bin reunion e entrevista esaki anochi, nos a reuní interno. Nos tambe ta krea un plataforma, meskos ku bestuursakkoord ta funshoná, pa Traha hopi konkreto riba nos puntonan di nos programa di gobernashon, ku no ta den bestuursakkoord, i kuater bes pa aña tambe den un plataforma mas grandi nos ta reuní, pero tur siman nos ta bai tin hende dediká pa wak loke ku nos a palabrá ku realmente ta tuma lugá. Pues bestuursakkoord djes un punto di prioridat ku tur partido polítiko en prinsipio ta di akuerdo kuné. E ta kana bon, no haci di acuerdo, tambe cu mi cu tin punto cu bo a cuminsa mira caba su resultado, pero e programa di gobernacion awor ta na beurt, eynan nos tin usa e mesun plataforma pa Mi ta cosnan, mira mi pa cosnan tuma luga. Si, mi mi no a usa como critica cu bo unico cos mi ta bisa tene y foto bisa bon ki ora bo sa mes ta haci cu laga e laga e pone un tiki Si, si. popular, laga e macamba sinta goberna pasobra su cos asi ta cana. Si, no, pero wara, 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 e bestuursakkoord aki no ta coge macamba. No, no, mi sa. E, no, pero ta bon pa mi clarifica pa Si. esun ka bisa eyfo. Si. E bestuursakkoord aki ta. Puntonan konkreto anochi Ku ta biba serka nos tur ta. partido politiko ta bai kampaña kuné. Ta ken no a papia pa nos tin un mion maneho finansiero? Ken no a papia pa nos no tin un mion ehekushon di nos maneho di turismo? Úniko Es ku e ta mas, ta konkreto. es mas, no, es mas, e plan stratégiko di turismo ta ora ku diputado Stasia ta sintá na 2016, el a krea plan aki ku Universidat di Merka. Numa ora gobièrnu otro bini nan ku inke delachi. Dus tin hopi kos aki den gobièrnunan anterior di nos òf kualke otro a kuminsá. Pero atrobe kada bes di nobo, na mi bis'é, e ta keda lora bai den lachi sali bèk i kosnan no ta tuma lugá pa pueblo haña mion kalidat di bida. Bestuursakkoord a pone ku nos tur ta bai den mesun direkshon, ku puntonan ku nos tur ta di akuerdo kuné. Pero awor ku mas tin sèn aserka tin yudansa asi. Mi ta kontentu ke t'ei pasobra nos ta siña fe dje pa hasi esaki. Es mas, e plataforma aki a pone ku un staatssecretaris Knops, Ku nos bis'é tende, nos a kaba analisá e aparato públiko, 26 punto di rekomendashon, pero mester ei 3.2 mion pa drecha nos departamento ekonómiko, pa drecha nos departamento di komunikashon, i nos ta haña esèn nochi den ménos ku dos luna. Pues e bestuursakkoord, fuera ku ta konkreto, puntonan ku tur partido en prinsipio ta di akuerdo kuné, ba krea un konfiansa tambe den forma di traha ku un ku otro, pero ku Hulanda tambe te ku sèn ta lora. Oké, mi ta worde bai dos dos pida mas di esun pasado pa mi pone den un lus kritiko. Grondbeleid, tur hende ta di akuerdo kuné, mester pone na òrdu, mester struktur'é pa evita garantisá integridat i tur sorti kos. Un di e puntonan di doló di kabes ku mi ta maginá mi ta seka bosan tambe ta henter e diskushon rondó e kadaster. Ki ta e pasa? Esei ta e atministrashon di nos propiedatnan. Na mi nos patrimonionan ku nos tin. Esei ta Boneiru. Sí, Hulanda ketu bai. Hulanda ta riba e ruta ku na fo'i 2012 nan a firma un akuerdo ku gobièrnunan anterior. Un konvenant, sí. Un konvenant pa e bai over pa kadastra Hulanda. Anto Hulanda su punto di bista ta ku kadastra simplemente si bo tin un negoshi e ta e e kantor di administrashon. Anto e negoshi nan bo di papia ta e kaminda ku bo ta traha bo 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 mueblesnan etcetera bo ta hasi negoshi. Pues nan ta bisa. Kadastra na Hulanda no tin ningun munisipio, ni Rotterdam ni Amsterdam tin nan propio. E bentahanan ta bisa ku e ta parti. Ya na e punto di salida ta robes. E ta kadastra di Hulanda. E berdat di kadastra di Groningen ta logiko. Pero aki nos ta. Karibe Hulandes. Of bo ta Boneiru. Leu fe Hulanda. Sí. Ta un un afgebakken territorio nos ta. Sí. Awor nan punto, mi ta splika nan punto di bista Oké, un sí, rato. sí. Nan punto di bista ta si bo ta parti di e kadastra di Hulanda den su totalitat, nan ta bisa e tin e bentaha ku si un hende na modo di papia kometé un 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 kos ferfelu na na Hulanda i e ta den un lista laga bisa di blacklist, ora yega e Boneiru skrijf su mes in, E alertanan ta sali i bo por kontrolá witwassen ku tur e kosnan fervelo ku ta tuma lugá. Pasobra Boneiru ta den, laat mi yam'é, den boom. Bo tin tambe hopi gana di bini Boneiru. E skòrimòri nan ta yega. Eksakto, esei ta unu. Di skòrimòri no ta yam'é. Wak kusé? E di dos, e di dos motibu kisas esei ta e promé, ta ku si bo ta parti di kadaster Hulanda den mas grandi, e tarifanan nan ta permití ta mas abou. Es mas igual ku kadaster Den e kaso aki Hulanda. Mi tin ku bisa nochi ku gobièrnunan anterior a manda karta bisa ku nan ta kontra. Eilandsraad na 2018 a pasa un raadsbesluit unanim, mi mes ta parti di e raadsbesluit ei, ku nos ta kontra. Nos gobièrnu awo a sinta tambe manda un karta ku nos ta kontra. Nos a asta skibi pida nan ka pasa den Raad van Staten su advis, advis kaminda nan ta bisa Usa dubbele diferenciatie. Por ehempel, nos no ta igual cu municipio na Hulanda y nos den Islanan Bes tampoco no ta igual cu otro. Dus no ta manera paso Saba cu Sint Eustatius o no tin nada, bo tin cu yuda nan, anto bo tin cu tuma di nos, por ehempel pa bo yuda nan of bisando mi ta paso na Hulanda e ta uno, Nos mester ta uno ku bo tambe kinan. Oke, pues esei ta nos punto di bista komo gobièrnu. Na momento ku diferente bia nos a bai Hulanda den aña ku a pasi, nos a pasa ministerionan, nos a pasa kamerledennan splika ku nos no ke i kiko ta nos motivashon. Un kos si, si Tweede Kamer den su mayoria kambia e wetsvoorstel ei ku Kadaster Boneiru ta bira Kadaster Hulanda, nos lo diskutí diawe te mañan. Oponé nos por oponé, e ta pasa tòg. E ta frustrante, mi por bisa den ultimo reunion ku mi ta tin na Hulanda ku nos a pasa diferente kaminda na novèmber, m'a diskutí asina fuerte te ku hende sinta mi dilanti ku no ta di Boneiru, des den Hulanda, ku tabata den diskushon di kadaster. E diskushon tabata asina fuerte, nochi mes por komprendé ku su koló a bira un poko mas kòrá i el a kuminsá nota hopi skèrp riba papel, pero Again, na momento cu Tweede Kamer dicidi diferente, nos por grita awe te mañan, e ta pasa. Lamentabel, pero ta esey ta e situacion. Tres punto mi tin riba esey. Mi a merece convenant tambe cu a bisa cu hasta si nos ke otro minister dicidi toch. Ok. E e prome punto, esun di witwassen pa mi argumento fofo, pasobra nos ta den sistema moderno, bo por link cu Hulanda di cu si aya nochi ta escora y mori e ta bin aki, nos tambe ta haña sa. Di dos, tarifa. Bo tin CFT, bo tin Hulanda su minister di financiën ku ta bisa bo tene un maneho finansiero sano ta ku bo por hisa e tarifa. Bo tin nos. Bon, nan ta bisa nan ke subsidi'é ora mi ta imaginá mi. Si, oke. Pero bo tin nos aki tambe, nos mi ke men sektor maatschappelijk, sektor priva, etcetera, ku ta bisa bo tene, hepa, bo ta, bo ta, bo ta, bo ta hisando nos cost of doing business asina haltu ku nos no por hasi negoshi mas. No, awor a hisa. Si, mi si, mi no, ke men si. E tarifanan di kadastra a hisa aña pasá òf ta dos aña pasá. Pa e ta kostendekkend, nan ta bai hopi bon by the way. Kadastra ta bon organisá, etcetera. Esei otro banda di medaya. Hulanda ta bisa bo, mi tarifanan na Hulanda ta mas abou. Ku bo bira parti di mi, mi ta bai baha bo tarifanan. Mi ke men di ver para creer. Pero esei ta motivashon tambe si. Bo pidi a subsidiá tambe. Oke. Esun di mas importante ku mi a lesa, si ta robes korigí mi, ku ta yega un momento dado ku kadastra ta bai traha surplus. Segun mi a kom. E ta siga kaba. Anto ku e idea tabata ku e surplus e ta bini den kaha di gobièrnu. Sí, pero einanan tambe tabata un di e argumentonan ku mi a usa den mi promé kombersashonnan. E argumento e backfire, pasobra e liña tabata ta ku kadaster ta no ta un servisio pa gana sen. E ta un servisio, e mester ta kosta dèkert pa duna servisio na pueblo. Anto e ora esei no se kita for mesa. Nos ta diskutí mas ku ta bai traha sen ku tarifa haltu pa e sen por bin bèk den kaha di gobièrnu. Si, pero kosta dèkert no nifiká ke tin ku traha nul nul tampoko. Su su rendement mester ta. Bo mester di reserva pa bo kumpra bo edifisio. Si no web tambe bo tin mester di. Pero awor aki e manera ku nos a purba bende den kuminsamentu, esei ta mi motivashon ora mi a drenta komo diputado, mi di tende, nan ta papia ku nos mes mester traha mas entrada. Mi di hawel tur modria loke pa nos traha mas entrada, pues ta e prome motivashon ku mi a usa. Pero el a backfire, nan ta bisa no, kadaster su meta no ta pa traha sèn, su meta ta pa duna servisio na un prijs mas abou posibel. Algo riba kosta dekken pa por invertí. Sí, i nan a laga un tiki di privatisar, privatiseringsbeleid kai un tiki. So, Hulanda ta gusta privatisering si Of den ora ku ta kumini i den e kaso aki. E otro punto ta, pa mi bai den su futuro. No rabia, mi pone un tiki awa, Feliciano. Den su futuro. Danki, mi ta apresiá. Hopi kritika, i mi tambe ta inkluí den dje, ku mi bisa mi ku un retraso di nobenta miyon di kaminda, Ku for di dies dies ei ta palabrá, mi mester warda atrobe diesseis ai, ke men mi yu ainda lo no mira, ta su ñetu lo mira un boneco. Sa na unda un ami ku bo lo ta anochi. Sí, pues nos ta tin na bida. Exacto. Dus e mi pregunta básiko ta aki, i awe mi a skibié tambe den Facebook, mi no por komprondé dikon no por repartí E dieseis aña, ban bisa den mi a pone redelijk den ocho aña dor di pone mas kompania di ku ta traha kaminda na trabou. Ok, nochi mi tambe lesa e artíkulo e awe. Mi no tabata sa ku ta dieseis aña. Den mi kabes. Dieseis, señor Van der Horst a bisa aki den. Si, mi tabata. Kuater biaha pasobra ta kuantu aña boso ta haña? Binti mion mi ke pa kada temporada. Si, wak, mi ta komprendé ku. La mi pone otro. Mi ku gezaghebber papia meinta i nos a pidi gezaghebber pa yama un reunion djarason aki durante di Kolegio Ehekutivo pa Etienne van der Horst bin splika nos un ratu ta kiko eksaktamente e e e timeline ei ta. Anto kisas tin hende ta gusta mi bisa esaki pero mi di ku mi di ku zag what about nos bin ku un avion grandi nei ku ta kore ku e e kona militar nei baha un par di mashin asfalto aki na Boneiru anto buska un par di hende lokal ku ta traha ku nan Anto kuminsá drecha e kayanan, manera bo ta bisa, paralel banda di otro, pasobra e e sintimentu ku mi tin ku wara dje seis aña pa tur e kayanan di Boneiru ta kla, pasobra un hende ta bisa anto kua nan ta bai promé? E di mi tin ku wara dje seis aña, e no ta e no ta hustu, tin un kos, dus ma djarason nos ta papia riba e kos aki. I kuando nos ta pèrdè dies kaba. Si, i eksakto. Nos ta na Hulanda na luna di febrüari, mi a bisa gezag, ban papia ku e ministerio di Infrastruktura i Awa i nos ta splika nan e kos aki. E no ta bai mas. Y no papia di camina nobo ainda tampoco, no? Ta tur mainta, merdia, atardi, nos ta haña WhatsApp di kaya ku buraku. Ami mes a pone mainta riba kaya Gobernador Debrot, m'a konta manda un binti nei. M'a manda app pa Etienne van der Horst djaluna siman pasá. Awe m'a bole manda app p'e. El a primintí mi ku promé ku mi ku dos or nan ta bai kuminsá a sera e burakunan. Pero nos a kansa di sera buraku nochi. E tin mi tambe mal fadá pues ora ku nos ta na Hulanda. Tin un tumba ku ta yama sera e buraku. Porque nos ta den periodo di tumba. I febrüari nos ta na Hulanda mi ku gezag ku Nina tambe t'ei i nos lo bai papia ku ministerio di IND. Ban hasi algu mas grandi, mas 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 mi a bisa gezag mainta mester tin un sentido di sense of urgency. E di ku mi no, mester tin sentido di sense of act. Sí. Nos tin ku aktua awor, Sí. tin basta. Sí, mi ta kere berdad, pero bo sa por karga e idea si, ku men, mi ta bisa kon natural, un ta siña tampoco bo ta trese un mashin asfaltá, nos ta, nos ta komprendé di Van Van Rouse ta eksigí planifikashon, tòg bo una bes bo ta Nochi, pa kuminsá mi drecha parti, riolering. pa mi parti na Hulanda nos hiba un kombersashon, Sí. nan manda dos planta di asfalt mas Boneiru, sorry, personan ku ta traha asfalt, nan no rabia ku mi, Sí. pero algemeen belang tin ku bai dilanti. Sí. Kisas mi ta stroba bo di gana sèn purá. Grandi, un rato e próksimo añanan aki, dje seis aña na modo di papia, nos ta garantisa bo sèn pasobra tin kaminda pa drecha. I bo tin onderhoud, i kaminda nobo ta traha. I Boneiru, eksakto, i Boneiru ta krese tambe. Ta bin kaminda nobo mi ta kere pa krea tambe. Pues den pensamentu ei nos a kanando anochi. Ban wak un manera pa nos por trese un, dos, tres aparato djafó, buska hende lokal si pa traha ku nan. Ban asfaltá na un manera akselerá. No, akselerá, ok. Ke men esei ta, ok, mi ora mi ta sera e punto. Sí, ta hopi frustrante. Sí, hopi, hopi, hopi mes. Sí. Paso e, e ta duna niun perspektiva. No, no. Dieseis aña. No. Si ta kuantu bo kaya promé ku kaya, bo ta pone e problema di kon su Elvis, sí, di kon amigu Sí. di Elvis. Sí. Bo no ta keda kla así. I e preshon a subi ku aki di pueblo tambe riba nos, pasobra nos a desvelá un bòrchi di rondó di skol. Sí, esei Dus tambe nos a ta. kuminsá haña app, bon, ki dia di mi ta bini na bùrt? Sí. Dus. Ora bo kuminsá asfaltá un par ku ta un kos bon, e ta krea aun mas un sintimentu, no, pero e kos ta dje bon, pasobra esaki sí, esaki no. Pues, motibu mas yori pa wak si nos por trese poko aparato djafó konhuntamente ku nos hendenan lokal pa asfaltá mas rápido. Ban usa e tempunan ku ta sigui bo pa e siguiente es un futuro. Nos a mishi ku bestuursakkoord, mishi ku tur kos ainda, pero ok, nos a mishi en liña general. Pa futuro bo tin un par di kos ku ta bo ta bo san dokumentonan di base. Bo tin e masterplan, no, esei ta den desaroyo. Bo tin mas, si, bo tin masterplan turístiko si ku ta eksistí kaba, bo tin programa di gobernashon, bo tin masterplan den desaroyo ku ta biniendo kla. I bo tin un grupo di diálogo sentral tambe ku ta trahando un breed akkoord riba breed akkoord. Oké. E pregunta ku ta bibando tur e dianan aki ku mi ta kana rònt esaki. Nos ta tende gezaghebber ta bisa Boneiru ta krese, Boneiru ta di 2010 10.000 hende, awor tin 21.000 hende, pa dia aña 30 kisas yega 30.000, 35.000, etcetera. Tur hende ku mi ta papiando kuné awor aki riba e nivel ei ta splikando mi i mi mes tambe. Nos no ta tende ku a tene kuenta ku konsekuensia di e kresementu. Ke men, mat un hulandes europeo a papia kuné ki dia el a bisa, Groeimodel brengt ook ellende met zich mee. E por trese hopi desaster den bo pais, pasobra si bo no tene kuenta. Dus eigenlijk mi pregunta básiko promé mi bai na kos konkreto, A tene kuenta ki konsekuensia nos ta bai tin ku si nos sigui laga e koki krese onbeheerst asina aki pa infrastruktura di kaminda nos ta kai papia di kas, enseñansa, korenta mucha den un klas, vivienda popular, salubridat, numa op. Sí. Nochi, na momento ku nos a pasa den kampaña, tur hende tabata bisa nos lo siguiente, nos ke stabilidat, trankilidat. Di dos nan tabata bisa, Nos ke un kalidat di gobernashon haltu. Di tres kos ku nan tabata bisa, Nos ke direkshon pa ku desaroyo di Boneiru. Kono chi ta kòrda ku tur nan ta bisa, E lugá ta bruan, tin direkshon, tin liderazgo. Oke, tin trankilidat, nos ta trahando riba kalidat di gobernashon i nos ta poniendo direkshon di desaroyo di Boneiru pa ku e masterplan ku nos a pone nos dilanti. E masterplan. Ta riba aki dies aña, binti, trinta, nos ta bisa unda nos ke ta pará, kuantu hende nos ke ta biba akinan, kuantu kamer di hotel, ki tipo kamer di hotel, ki tipo di otro ekonomia nos ke akinanan. Eseinan nos tin ku bai hasi huntu i nos tin un tim ku ta bai pasa diferente bario, diferente kaminda, nos tin bai papia ku komunidat bonderiano pa loke nan ku nos a skucha durante kick-off Na inisio di novèmber aña pasá a bin masha hopi idea di komunidat bonderiano mes tambe. E ideanan ei nos a inventarisá, nos a bai chèk ku nan e kos aki ta un bon idea i nos ta bai haña mas ideanan tambe. E ideanan ei ta bai bini den un plan, no muchu teksto, plan di akshon i nos ta bai kalkulá tambe ki ta e konsekuensia pa ku e desaroyo riba e área ei. Por ehemplo, si bo ta bisa bo ke tin seishen kamber di hotel mas, kuantu kas Kamber, hotel, sorry, apartamento bo tin ku bai krea. Kuantu kas mas pa Fundashon Kas Bonderiano? Kiko ta nifiká pa web? Kiko ta nifiká pa produkshon di dus awa, koriente, etsetera, etsetera, karetera. E kalkulashon ei nos ta bai hasi ora ta trahando e masterplan. Nos ta drenta un gobièrnu awor aki ku nos a traha un programa di gobernashon, tambe ku input di mas o ménos shen hende. Einan tambe. Mi ta spera ku ta na februari ora ku nos bai aki nos ta bin firma un akuerdo ku Centraal Bureau voor de Statistieken. Tambe nos ta bezig ku un otro instituto pa yuda nos monitoreá, pero daarvoor yuda nos kalkulá e impakto di loke ku nos ta bai goberná pa e próksimo òf e tres añanan ku falta aki. Pues sí, nos ta tene kuenta i es mas nos ta yegando na akuerdo ku Centraal Bureau voor de Statistieken pa monitoreá e desaroyo. Pero Mientras ku bo ta hasiendo esei ku ta un plan na mi un tiki futurístiko, e desaroyo ta para. Bo no ta bisa bo ke para e desaroyo pa mi kabe hasi e kos aki, pa mi sa kon mi ta sigui. Stuur bo tin ku stuur. Mi ta komprendé. Si. Pero mi ta duna un par. Mi a bisa gezag tambe. 21 mil hende, 13 mil persona outo. Nos ta bai. Awe kada kas ku dos outo, komo ta ku bo infrastruktura? E doló ta anochi ku hendenan por kumpra outo barata e stuur rèks. Tambe la bisa. Tur hende tin un outo. Awo, aki ta e dilema, no? So mi tin gana di debatí ki kos aki den Nederlands Raad un bia òf un programa spesial pa e tipo di kosnan aki nochi. Kiko ta e desishon? Nos ta bisa nos ta stòp nan drenta, paso nan por ta peligroso pa tráfiko, e no a wòrdu bewezen tampoko, nos a yega di haña diferente presentashon di polis, nos no mira ningun kaminda ainda ta bisa ta paso e stuur ta rèks, E ta ocasioná mas accidente. I kisas ta mas peligroso, pero di otro un banda, bo por usa un motivacion paki bo ta par'é. E auto ta hopi barata. Si bo par'é, e hende, nan ta bisa cu no tin ni asina amplio den cuadro di combatimento di pobresa i alsa calidad di bida di hende, openbaar transporte publico no ta bon reglá ainda, bo ta kita un oportunidad for di un hende cu por mobilisa Fácil ku tene difícil ku bo bira un kumpra un auto 1500 2000 dòler fei China òf Hapon. Dus einan nos tin ku bai diskutí ku otro den diálogo sentral tambe ku por kiko nos ta hasi kesei. Pasobra bo obligá un hende si mas no kumpra un auto òf nos a bira asina manera China òf si ku na Colombia nan ta bisa tende un auto pa famia un auto pa kas etcetera. Mi ta komprendé pero ekonomia Tin instrumento si. Antes tabata tin, kon e ta yama por ehempel, ta traha mas restaurant chines, ta tin un nomber p'e. Moratorio. Moratorio. E ta e instrumento ku bo sa tene. Un auto pa kas. Bo tene. Por. E significa ku bo bira bo bira Hulanda usa hopi bia ta auto even so por kore djalumingu. Un number even so ta kore djalumingu pa pa Na Colombia tambe nan pa hasi. spar gasolina etcetera. Ok. Ke men e ekonomia mes ta puna bo tuma instrumentonan ku ta nifica Komunista i nada, pero pa protehá. Sí, no, sí, pero mi ta kere e promé instrumento ku nos mester krea ta nos tin ku krea barionan leu fo'i otro. Mi ke mende nos tur, ku bo tin mende den kaya. Sí, sí, esei tambe, esei tambe ta bai kontra bo. Tur kos ta di chòk. Sí. Nos mester kuminsá krea bario tras di tras di montaña, Otro seri Zuid kaminda ku bo ta repartí e E poblashon. Eksakto. Si. Anto mi ta kere bo por hunga ku e tipo di instrumentonan tambe ku bo ta pone un outo pa kas. Ta sona poko straño pa bo si. Si. Si nos ta bai hopi resistensia. Si, ami mi tin ku bende un di mi ahorita. Eksakto. Si, pero mi ta bai atrobe pa e vishon kiko ta bai pasa ku bo pais. Si bo bira shofèr di tini ora. Loke mi ke ilustrá ku si. Por ehempel, bo a papia awor di kosnan material, físiko. Pero tin otro preokupashon, kon bo ta hasi ku bo hendenan? Si si ta kreando profil, esei ta un diskushon sindikal ku nos a hiba, ta kreando profilnan den sierto funshonnan ku delantá bo sa ku boneriano no por yene. Sí, pero Kiko ta hasi ku eseinan? Sí, pero Eury, Claro, bo tin cu bin cu diferente forma di sigui forma bo hendenan. Den nos programa di gobernacion e ta para, siña bida Pero ta largo. wou cu nan ta tuma over. Si, siña bida largo. Bo tin cu insu caminda si. Si, si, mi ta comprende. Anto, awowo, loke nos ta usa como instrumento den aparato publico tambe, na momento cu bo solicita, nos mira cu ta un hende cu tin potencial, bo ta crea un leertraject hunto cu ne mesora. Bo sa cu ta un hende cu ta biba aki caba, E tin su famia aki na nan, e ta lokal, bo por fasilitá pa e por haña un trayekto pa siña pa e yega na e nivel ku ta wòrdu pidí ei. Pues nos tin in ieder geval den gobièrnu e trayekto ei kaba. Un hende den e, bo ta tei pasobra bo tabata den pegá den bo koe web, mi ta bin kòrtiku riba dje aki ratu, ta bisa den speech na na sindikato afo, e ta konsehá e boneriano traha di dos kas awor, pasobra. Hende lo keda bin, pero hende mester ka sikiera asina e boneriano por por kon ta bisa konservá su entrada p'e. Pasobra komo boneriano mes e ta mir'é, e ta mir'é ku e ta bai pèrdè. Si e no subi e bandwagon ku ta ku ta tumando lugá aki, ku boso a yama desaroyo aselerá etsetera, e boneriano ta bai keda atras. E e pensamentu di traha un mas kas, apartamento, fine, klaro, ken mi tampoko lo no konsehá pa hasi esei. Kas ta pa bida largu, bo tin bo entrada, bo tin bo penshon. Pero importante ta anochi pa e asuntu di pa bo no pèrdè trein ei, nos mester zòrg pa e desaroyo ku nos ta krea aki. Por ehempel, nos ta papiando di krea un desaroyo turístiko di kuater sinku strea. E hende ku ta bin bishitá Boneiru tin ku bin ku un pòtmòni di kuater sinku strea pa laga mas sèn atras. Pero Ora ku bo kobra hende mas, bo mester duna eno un kalidat mas haltu tambe di establesimentu, pero kalidat mas haltu tambe di servisio ku ta haña den hotel. Keme nos hendenan lo bai haña oportunidat pa train via skolnan ku ta ei kaba manera roa, mi sa ku SGB ta bezig, pero nos mester krea mas tipo di formashon di ofishi pa e hende por upgrade. Anto si e ta traha awe ganando mil dòler, si e train su mes awe por gana mil doshen, mil treshen. 1600 dòler. Pues nos komo gobièrnu lo fasilitá, pero ta e hende tambe mester kier si. No, no, lógiko, lógiko. E ta takes two to tango. Sí. Mi mi ta papia ku mi kasá awor di pa di di den enseñansa, i bisa si ta bèrdat aña 2030 tin 30.000 hende, e ta kalkulá, nos ta kalkulá bruto, por lo menos bo mester traha seis skol nobo mas seka. Pasobra bo ta komo ta hasi ku e skolnan eksistente. Anto ora bo traha seis skol mas nobo seka, bo mester dosente. So si no, bo tin ku bay, bo tin ku hasi kos apedagógiko di hinka trinta, kuarenta mucha den un klas pasobra bo tin dosente. Dus tur e e e laga bisa, no bisa doembeeld, pero e kosnan grandi ta bin riba bo, hende ku ta pensa un tiki mas leu. Si. Bo ta puntra gobièrnu, Cruz por ehèmpel, nos a yega kuantu, shen sinkuenta mil? Barko Cruz kasi sinku shen mil. Nos ta stòp òf nos Barko ta sigui? krusero. Nos ta bay, nos ta bay hasi dos kos. Nos ta bay hisa e tarifa di het tax. Si. I awor ke ta dos dòler, pero un mei e ta bira tres sinkuenta, despues nos ta mand'é sinku, despues nos ta mand'é rondó di dies. I tin un plan den nos òf un strategia den nos plan maestro di turismo pa his'el den un manera nan ta bisa trapsgewijs. Por ehèmpel, na bintisinku mil bo ta kobra sinku, na sinkuenta mil dies, ora bo yega shen bo ta kobra muchu mas hopi. Dus esei ta pone ku na un manera natural Bo ta regulá e barku, laga bisa no ta welen pasobra hendenan paga asina tantu. Si ta un, otro kos ku nos ta bai hasi, nos ta bai krea un profielschets di un barku na tur e kosnan di kalidat haltu, kon e ta atendé ku su waste, kon e ta atendé ku diferente kos duradero, pa nos por bisa tende, awoki bo por bini ainda, pero aki tres aña Si bo no cumpli, bo no por drenta mas. Again, mi ta haciendo uitsprakennan awoki cu ainda nos mester caba atende cune, exacto, pasobra e cos aki bo tin cu papia cu e mundo crucero tambe. Unilateralmente hisa benta, pasobra tin un isla den Caribe cu a yega di purba haci tal cos, tur a bati bay. Nos tin oyente, oyente bo ta liña. Nos ta bin bek pasobra e natural gobernacion ta un ora so, tin mas cos ta pa. Oyente bo ta liña. Nochi bon tardi. Bon tardi. Bon tardi na bo invitado y tambe bo oyentenan. Señor diputado, bon tardi. Bon tardi. Mi tin un punto di remarke anto cu dos cuminda pa pensamento. E prome, mi ta jammer cu hopi bia nos cu ta den sector nos ta wordo involuncra pa cu adelanto di e sigur e parti di turismo aki na Bonaire. Awor ki mi por menciona un idea, nos tin na waf di Zuid Poko rama ku a krese masha mos bista mes. Hopi bia nos ta haña bèrgwensa kon turista ta reakshoná over dje kosnan ei. Poko mata di koko gewon ku ta gewon ral, mahos bista. E konai segun ami nos no ta mester di nada di e niu akòrt òf nada pa hasi eseinan, tur e proyekto grandinan. E konai mester ta kosnan simpel ku nos mester kuminsá dje aki bou hasi. Mi tin e problema aki ku mai tres bia kaba den ultimo dos siman na Miami ku turistanan ku ta bira bai bek barku pasobra mi ta kana ku nan mi mes personal buska un kaminda pa nan bai wc bai hasi nan nesesidat no tin e koki ta e ta duna mi bergwensa ku hende ku ta traha ku turismo mi ta haña masha bergwensa mes ta un punto di remarke dos. Mi ta haña ku si nos mes gobièrnu ta bringa awor aki pa un lei nobo ku eigenlijk no tabata kla, no konsiderá esaki komo un krítika. Nos tin plannan pa e aña aki si pa bay voer uit. Mi ta kere, ta mi punto di bista atrobe, anto ta mi idea, si nos bay voer esaki uit sin drecha e kareteranan ku nos tin na Boneiru ta nifiká ku nos ta manera ta kometé un supsidio. Nan dos, nan dos asina ei. Suicidio, ley di trafico bo ke be? Si. Si, si, dal bai. E mester kai den dje e drechamentu dje kareteranan. Si. Esei ta un punto, un kuminda pa pensamentu. Di dos kuminda pa pensamentu, mi ta kere tambe ku si nos ta pensa den opgroei, no, pa bai bira 30.000, si nos hasi esaki sin sabi òf sin tin garantia ku tur e bonerianonan ku a bai biba afó lo por bini bek òf a lo ménos 80% di nan. Tambe nos ta comiendo tendo un subsidio contra di e existencia di e Boneriano. E e no por bay. Segun ami e no por bay. Mi ke pa diputado duna mi su pensamento pa cu esey. Ok. Danki pa bo yamada. Reaccion? Mi ta buscando anochi potretnan cu mi ta saca ora mi cana mainta riba boulevard ke pa cuinsa ora mi a bira diputado e pale coco nan ta tin cabes. No. Tur mainta mi ta saca potret manda pa e departamento. Awor tin pale coco nobo tin nan berdad A bira ral. a bira ral y boshi yerba caminda cu nan ta para banda di edificio di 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 segun mi banda di e restaurant Capriccio mi ta saca potret manda di nan tambe. Nos a papia. E mester ta masha simpel. Nos tin sèn di e mundu di turismo ei mester reservá gewoon un onderhoudsploeg ku ta pasa tur dia riba bulevar. E parti sùit, esei ta parti nort, ma bisa kita e yerba nei, drecha e palikoko, un tege ku ta bulá. E turista ku ta bafa e barki ta pagando un sèn, awor ku nos ta kobrando e mas. Dun'é un mion kalidat pa e por disfrutá di dje. I lógikamente, si nos decha un infrastruktura ei nos mes hendenan tambe por disfrutá di bulevar. Warda Esei ta bulevar, Sí, warda pa henter Boneiru. Boso por seta un celular, oh. Oyente, bo ta na liña. Sí, bon tardi, nochi ku Remy Ellis. Remy. Kon bai, Remy? Tardi. Mi keda chèk ku diputado, no? E punto ku e otro manera ta awor e kaba. Tabata mi problema eigenlijk, pero la bin dilanti caba. Ta mirando e punto caminda cu deputado papia cu e hizo tekst masha bunita pa tin mas entrada. Pero nos cara di Boneiru, tanto na airport cu nos wafnan, mester di masha atencion. Anto manera meneer caba bisa awor, no ta nada grandi. Ta cosnan cu nos tin den nos mes servicio cu por haci, pero atrobe e mes por yega e deputadonan cu sinta cu masha animo prome cu nan gana eleccion. Ta tin masha animo papia cu ora sinta lo bay haci hen cos. Mi no ta mir'el y hopi hende mas den pueblo no ta mir'el. Nan ta traha di un nivel hopi haltu aya cu nan si a mira kico nan haciendo, pero den nos pueblo abao aki falta hopi hopi ainda cu nos hende mester scucha di nos hendenan aki baonan, mi ke manda di gobierno mester scucha pa nan haci locual cu e pueblo aki for ta mira y yiba cerca nan. Mientras cu nan keda cera pa nos ta kico ta duna idea, nan no ta bay yega leu. Mi a tende e diputado bisa awor di e meneer Gravenhorst, pakico cuminsa ayi, e meneer di. Van der Horst, si. Van der Horst, Van der Horst. E meneer mi a bisa dos tres biaha na Buens Radio cu e meneer tin, e meneer riba diputadonan ayi. E meneer ayi, awor ki e diputado bisa un cos straño awor ayi, El a tende, no gasta cuenta di cuanto caya lo bay wordo haci aki na Boneiru, e bisa awor inta na altura di dje. Eigenlijk e meneer Van der Horst no por bay radio bay papia un cosa, no caminda deputadonan mes no ta na altura ainda, ta con ki soort di sincronisacion tin? Mi ta comprende ke pasando, ke mi sorry, mi ta kere mester por tin un bon comprendimento entre meneer ke deputado pa nos por ta yen cos mester wordo haci, pero e meneer cu ta Van der Horst ta haci manera ke, ke deputadonan ta worry cune, anto cos ta bay asina, anto pa mi corta esey. E otro punto ku mi ke bin kuné ta mi papia den partido hopi tempu pasá huntu ku Elvis ei mes. Kaminda ku nan buta parker plaza woki kaminda ku tin prizòn masha bunita. Mi a bin kuné dilanti mesun Elvis a kòrta mi ora mi bin ke dia den partido pa einan mi ta mira un lugá ideal ku por bini bog, Bonaire Overheidsgebouwen, kaminda ta sentralisá tur lugánan di gobièrnu ku mester paga òf tuma informashon. Mi a pensa pa traha un lugá di dos piso òf te tres piso ku mester. Traha un style laga kualke hendenan pinta e kos bunita sea bini rondó zeskant mi sa kon algu bunita. Anto e mesun gobièrnu ku ta Elvis tambe a tende papia un bon idea ku mi no a pensa ni riba djele pa basha e kas polis nan klaramente buska un lugá promé pa nan wak si nan bai eens. Anto bo ta laga nan bai biba otro kaminda traha un tereno otro pa nan kaminda nan ta ta desea pa bai. Anto bo ta traha un Bonaire un lugar einan di Bonaire overheidsgebouw kaminda tur kantornan ta wòrdu sentralisá. Anto bo ta bota parker plaats rondó e dje ta bira sufisiente grandi pasobra mi mes no pensa riba tuma momento den kas ei. Pero tin stadion tambe den banda pariba ei kaminda outo no por para. Anto bo ta evitá tur e pompero ku e suidadano tin bai hopi leu kada biaha, anto bo ta haña tur lugá un kaminda. Mi ta mi sa ku no ta komprendé mi. Anto ora bo traha e manera oversize ku bou i nan a hasi ku nan anto bo evitá hür. Tur e sèn ku gobièrnu paga na su kompinchinan ku a sostené gobièrnu ora elekshon ei, lèngu mai pone man na bo kurason wak e pueblo anto ya e otro hende lo wak sigui biba. Pero bo bin un kaminda en bes di keda hür gebou hür gebou bo ta bin un kaminda hasi uso pa Boneiru por haña un alivio. Ta kos nan mi a papia. Anto danki mi ta spera tur kos bai bon. Anto mi ta bisa deputado ori kòrda riba kaminda djabou kòrda riba Thousand Step esta masha bon kòrda riba entrada di na airport bin playa esta de punto nan mi a yena liña so masha mi tende djele mes mi a na radio mi a tende papia awoki mi ta spera ke ta tende mi masha danki i pasa un bon tardi un bon siman. Danki Remy. E tempo bai laga nos. E tempo bai laga nos. Sí, no ta sí. Pero masha kortico, overheid NV nos a tuma un desishon, e ta skibí tambe den nos programa di gobernashon ke lo bini. Na unda ta bini tin diferente pensamentu. Kaminda ku ta e eks prizòn ei, ei tambe nos a un prestashon di e departamento di RNO di kisas un área ku por bini pa kos di pueblo, kultura, pues diferente idea tin. Nos mester analisá kua ta e mihó. Esun di. Esun chikí chikí ku ta bisa limpia lugá, wc públiko, etcetera. E wc, Tur dos ta bisa. Sí, e henter e parti di área turístiko. Pero Boneiru den su totalidat mester bini ku fasilidat di infrastruktura. Anto atrobe e sèn ku nos ta baña èkstra dor di a hisa e headtax ta bai produsi tres kuart miyon èkstra. Bo por hinka den fasilidat pa e turista, pero nos mes hendenan tambe tin un kaminda ku nan por bai na moda di tualèt ora ku nan ta kore e kayanan Kante Rincon òf e área na sùit. E parti kara kara pa Boneiru na aeropuerto. Mi ta di akuerdo ku Remy. Es mas, nos ta papiando tur siman ku e departamento di infrastruktura. Nos a tuma sierto desishonnan tambe pa hende èkstra bin duna nan un man. Pues un poko pasenshi mas mi ta pidi. Nos ta traha riba tur e pida kos chikitonan ei ku ta molestia nos tambe tur dia. Danki señor Señor Shu, loke mi ke hasi un compromiso kisas otro siman pa bini pa tog duna via radio bo ta duna tog yega mas na pueblo y duna e pueblo tambe chance intercambia cu bo riba henter e programa bo ta mira nan ke nan ke duna idea. Mi ta bolbe pasa. Ok danki tur cos bon feliz siman. Danki. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti.